chat s'est assis avec des gâteaux si sucrés, tous alignés en rangée pour qu'elle puisse manger. Elle a compté 1, puis 2, puis 3. Chaque cake était empilé aussi haut qu'elle. Elle a léché le glaçage rose et bleu, et j'ai compté soigneusement jusqu'à 2. Puis 3, puis 4, ses moustaches tressaillies. Elle ronronnait et comptait sans jamais changer de direction. À 10 heures, elle s'arrêta, ses pattes lui faisaient mal, mais elle en voulait encore 20 de plus. Elle comptait et conservait toujours les cupcakes. Une banane attrapait un microphone et chantait une mélodie qui lui était propre. Il tremblait en rythme d'un côté à l'autre. Sa peau dorée était pleine de fierté. Il a frappé une note si aiguë et si forte. Les bananes applaudissaient, une foule fruitée. J'ai essayé de le faire taire avec ma main, mais il continuait à chanter à travers le pays. La musique se répandit d'arbre en arbre, un fruit qui chante, comment est-ce possible? Ne le laisse pas chanter ou chante avec moi. Un singe grimpe à l'arbre le plus haut, et j'ai atteint la lune avec tant de précautions. Il tenait un pinceau aux couleurs vives et peint l'argent en lumière. Il a éclaboussé du jaune, de l'orange et du rouge, puis tamponné sur le violet au-dessus. La lune commença à briller et à scintiller comme la magie d'un rêve ludique. Les étoiles applaudissaient toutes avec une mélodie brillante, comme le singe a bientôt fini de peindre un arc-en-ciel brillant sur la lune. Un haïdou regarda vers le bas avec des yeux intelligents et des bananes tachetées de toute taille. 1, 2, 3, hurla-t-il fort, plus des comptes résonnaient dans la foule. 4 et 5 étaient au sol. 6 et 7 furent bientôt retrouvés. 8 et 9 en haut de l'arbre. Puis 10 bananes aussi brillantes que possible. Le hibou déclara: j'ai tout compté. Et les a empilés haut pour construire un mur, une tour de bananes se dressant fièrement. Un poisson a trouvé un jour un ballon rouge. Il flottait haut sous la lune. Il a attaché la ficelle autour de sa nageoire, et j'ai senti l'air entrer en trombe. Le poisson s'est envolé au-dessus de la mer, et il salua les oiseaux si sauvages et libres. Il a dérivé au-delà des nuages si hauts et touché les couleurs du ciel. L'océan applaudissait depuis les vagues en contrepas. Les poissons volants ont fait un spectacle, un voyage en plein essor avec le ciel à portée de main, et toucher les couleurs du ciel.
éléphante avalé des nouilles pendant longtemps, longtemps. Il fredonnait une chanson savoureuse à manger. Il faisait tournoyer les pattes sur sa trompe et je l'ai avalé avec un bruit sourd et joyeux. La sauce tomate était partout. Il s'est éclaboussé les oreilles et les cheveux. Il mâchait et souriait avec des joues si larges. Et j'ai demandé du pain à l'ail à côté. Il a terminé des bols à la fois grands et nombreux. Et il a crié à haute voix: y a-t-il plus de spaghettis? Un festin qui n'a jamais coûté un centime. Un écureuil a trouvé une fusée rouge. Il l'a volée très haut au-dessus de sa tête. Il a appuyé sur le bouton, hop, c'est parti. La fusée a décollé sans délai. À travers les nuages et les étoiles, il filait si vite, la voie lactée est passée en tourbillonnant. Il fit signe aux planètes une par une et dansait sur le soleil éclatant. Il a atterri sain et sauf avec des noix en remorque, un voyage spatial que lui seul pouvait connaître. L'écureuil a crié: allons-y, allons-y! Ma couverture ondulait sur le lit. Il s'élevait bien au-dessus de ma tête. Il battait des ailes et se pliait, s'étendait largement et flottait comme un bateau dehors. Les oreillers se sont transformés en voile blanche. Il m'a porté à travers la nuit étoilée. Il traversa le lac de lait à toute vitesse, avec des poissons biscuits qui nageaient et s'enfuyaient. J'ai dirigé mon bateau avec des rêves si profonds, jusqu'à ce que le matin me réveille.